Kardom, neli Monjir Rongpipi, pini birta arjupon-ik tha. Kokrajhar along banghini klem parisim ke-ot asong atum aphan armu ok atum kenep pon. Kokrajhar district along kedamtang Urmi arni security armu lapen police atum chelangsi kiri kakruk bom apor ahut banghini Kamatapur Liberation Organization mate thihek pen KLO klempar asong aphan kenep ponlong kachingnang chek atum aphan Abhijit Deka lapen Nipon Roy pusi pangthek pon. Alanglitum arideng along pen ke-ongdung ahiring tangrak arisim ahormu sitame raikom saikhi atum long ponsi chiparideng ponlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Socheng constituency along puthot APHLC asai hem kangpu pon. Nijang Karbi Anglong District Headquarter Hamren, Socheng constituency along APHLC asai hem kangpu lapen mass joining ajaimek kedeng pon. Socheng constituency along henlo MLA, MAC lapen kaprek kethe keding atum non kachari bom BJP aparty along kedo adim lo. Boiphit sitame BJP aparty atum ke a constituency tin along sai hem kachikim tan thekdam longlelang. Non abang ke APHLC asai hem kim ponsi ingpu ponlo lapen APHLC asai hem chikim tan ke ladak Socheng constituency along henlo kechengsi lo. Anparke nahok ta avelang. Lasonsi alohi aman pen kachetongdun Bikram Hanse, J I Kathar, Angtong Ingti Kathar, Rita Kramsapi, Khorsing Timung lapen kaprek kethe keding atum chetongdun. Lapen ke labangso mass joining along don 26 arat atum APHLC along chepa-okdun. Labangso amei ingsamjin pen pachun pon. Hamren pen Borson Tisso, Karbi Anglong News. Lapen hala non election lo pulo tangte, la autonomous state lapen Sixth Schedule ta pangtang longledetji, autonomous state ta kelongledetji aphan aphrang 1969 atengsi la Christian Honghari pu alam papevanglele. Lapen meeting ta do ha Khanapara along. Anke hadak kipudam ke Christian atum aphan ST pacheplang longledet nangji pu. Seta halatum ka-demand abang ke ST kedo-an atumsi SC pacheplang-et nangji pusi hadak ka-demand. Es lapu pulote lake Christian birudhe chot kali, lake ST abirudhe labang ke. Karbi atum birudhe, Christian Honghari abirudhe si haladak ningje damrong lapen demand damrong lake. Lake itum aphan ke kanahok binong pu labang ke. La kachinine pen, law alam kachinine pen ajok. Thang bang be bang nangthan un ta baling kekroi pen ajoksi, ako itum a-state ke ako ave tanglelo. Ya kacheplangleji. Lapen itum APHLC angbong ta nangpephukdunji aphansi, Hindu a-leader lake. La aphan inghon nangji pu pine ne alam nang-etokdun. Lason ke lake Sixth Schedule, APHLC aphan nangpephuk ra autonomous state ta kelongledet lapen Sixth Schedule ta pangtang longledetji aphansi lake nangningjedun lake. Hongbiri Hanse Timung arong along chongkan patumi pen rup kehum pangcheng ponlo. Korkanthi constituency keparlo Phongbirik Lunse Timung arong along karlitang akarjong atum aphan chom arong rengdok rengni pen kepadodun longji aphan karhi mate kanplapla chomkan nipli apharman kepadoponji along patumi Jangmi niphai 24 arni pen rup kehum pangcheng pontanglo. Labangso rup kehum arni adap apor malom hem pen barsi dohidi lunsepi uchepi pen chenglok klengdun klengsarpo don rap do-an atum pen thiri an palesi rup hum pen puthot rong nangtongsi hem an nangpalesi rup kehum asai abang pachun ponlo. Lapen ajo abang ke nimso kerung sitame kan ponlo. Lapen bangso along kadokave bang 23 abangphu bangphi atum aphan ta chikimo pon. Phuloni pen Mirjeng Hanse, Karbi Anglong News. Pini Laram Habe Tisso Arsong amekar abasapo Longsing Phangcho lapen achor Rani Tissopi asopi Rupsika Phangchopi aphan amenchi ahut kipu ateng pen kangduk kaduve pon. Pini Nijang Karbi Anglong Chinthong constituency arlo Laram Habe Tisso arong amekar Longsing Phangcho lapen achor Rani Tissopi asopi aphan ningkan 19 keplengsi mahang kethek katalon pon mate Honghari aron pensi kangduk kaduve pon ahem asarpi asarbura atum nangkethandun ke apotsi kangduk nangkok ma, lake amenchi ahut chojun choku chethok chijir ahut horhak hortebuk pha longledet apotsi lasi amenchi adahai dokok apotsi ingduk pon nangkoklo puta nangthan nangpachinidun. Lapen kadokave avomut vokan ta mesen lapen kangduk aser phakpi angthin ta mesen me-et puta kurusar atum nangthandun. Lasonsi mesen pen chingduk chiduve pon longlo. News Desk Report, Karbi Anglong News. Kim chodak abangke Laram Tisso arong. Abangke rong akamra ke Laram Tisso arong lo, amen abangke Sri Harsing Tisso. Neli abangke Rongpho Rongling abasapo abang lo. Lasi pini arni keme arni Museng Molong arni. Lasi neli sopi aphan ningkan 19 kepleng mate neli kangduk. Lasi kangduk chedeve phaksang phakrong pen mate vosang vur pen kangduk kedeve mate jo sunek sunok avedet nangji, thephlong dingphlong nangji, akethe akeding man nangji, sahapi sabapi, dhonipi companypi man nangji, kiripi krotpi man nangji, lapen senotpi mejipi, indokpi katharpi man nangji pusi neli phaksang phakrong pen servopi ruvopi pen servo nimrum ni pen neli kangduk kedeve. Lasi aputhak ta amenchi abangke Hanse Chinthong ahem si lelo. Hanse Chinthong ahem mate aphrangsi abangke Rongphar Senot aso angjir. Rongphar Senot aso angjir abangke Hanse Chinthong ahem lelo. Hanse Chinthong ahem le pen akai damjui pen non abangke Phangcho Pator atum alongsi amen amun chevanglo. Lasi neli ahin alongsi amen amun chevanglo, neli solo, lasi pini Museng Molong arni keme arni si kachingduk kachedevelo, lasi dak rong rup akethe akeding longri longpat sarlar pen sa-am sam-im muklong bumbe pen mate jirpi jirpo babu phabu pen habe sikopi atum pen sarlar achor arup atum pen lasi chetong pen chetong sar si chingduk chedemlo, kangduk kedeve melo, lasi neli sopi ta ansose thek nangji re nangji mate pu aphansi neli chingduk develo. Pini arni abangke khoron ang ta rumpi ta khoron ang ta mesenlo, umuk vokan ta pa mesenlo, pa efratlo, lasi la-an cholo lasi anke amenchi pusonlo, lek roi nangji lapen horhak hortebuk pha longledet, horhak hortebuk pha longledet, lasi non abangke hak pen singhor nangji, okeng thap tansi horhak, lapuson lo hak pen singhorji pusi hak panghorlo. Neli sopi a-K B C lo, amen Rupsika Phangchopi. Neli sopi amen abangke. Neli asarbura abangke Longsing Phangcho, Phangcho abasapo. La na, age neli chor amen abangke Rani Tissopi, basapopi lo neli chor abangke. Sarpi lo. La abangke asarpi lo, la Rani Tissopi abangke, basapopi abangke la asarpi lo. Aloso, la neli sopi abai lo abangke. Tangte la kopi pusi ingduk pon nangkoklo? Mane kangduk mane kur angjir puson mane amenchi Rongphar Senotpi. Anke non abangke Phangcho Pator alongsi amen chevang. Amatsi anke amenchi kesung keboi asap do che amatsi kangduk ke non pen batai phli lo, kepleng lo. Seta abang kangduk ke ingkrek ning duk nala. Puson aja jo, okjor pen mate okjor okme pen angtur ame okeng pen ning duk thu nala. Lek roi. Phuloni APHLC aro atum pen Krungchingsai amei kangnipon. Jangmipo niphai 25 arni All Party Hills Leader Conference mate APHLC aro atum pen Krungchingsai amei kepadopon. Labangso amei meiphu Dhoniram Timung ahin pen lamthe jaipon lapen ke non kevangji MP kilik ahut alamthe aputhak sitame chingki chethan pedopon. Phuloni constituency arlo along kedamtang arni pen sitame Krungchingsai amei ke achiklo jonvang ta pedopon versi. Pini sitame lapuson amei pedopon. Non kevangji arni Phuloni constituency arlo along PS 3 along mei kangniponji aphan sitame cheparaipon. Phuloni pen Orun Ingti Kathar, Karbi Anglong News. Media aphan, ilitum Phuloni constituency APHLC aro ahin pen nanglitum aphan kardom pajirlo. Lahenlo pini nelitum tarik 25 achiklo jonvang sitame Phuloni constituency executive amei padobom. Lason athaksi pini lethot sitame labangso atarik nangleroksi pini labangso executive abangke padoponlo. Lasi labangso executive along nelitum cheparaipon abang lahenlo, non parliament labangso election Labangso election koson pensi ilitum Phuloni constituency pen ta ongdung avote chepahaiji ma. Laso aputhaksi nelitum jasemet arsik krung pen abangke, arsik jit pen abangke chingvai ponlo. Lasi non nelitum a-PS tin kahumri lapji aphan abangsi la nikep ni ingkoi angbongsi patang ponpo pusi pini labangso executive amei along pen abangke cherailo. Lapen labangso cherai ateng pen nelitum keklem kedam pon abangke pini sitame labangso abangke cheparai ponlo lapen keklem kedam abangke ilitum CC pen pangcheng ponpo, lapen ke branch a-level do, lapen PS a-level do, lapen ke nelitum dak constituency abutung do, women wing do, lapen youth wing do, lake thom tiri atum abangke labangso program along abangke jasemet ardi doklong pen labangso PS wise a-tour program abangke pachun pon pamepo pu abangsi chesik ponlo. Lapen ke kevangji MP election abangke ongdung avote pensi labangso Phuloni constituency angkang abangke lapen Karbi Anglong lapen NC Hills angkang sitame labangso APHLC akemang.